Ҫӗнӗ ҫула ачасем уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Ҫак асамлӑ уяв савӑнӑҫлӑ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисем патне те ҫиттӗр тесе республикӑра тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вырӑс драма театрӗнче пулчӗ. Юмахри сӑнарсемпе савӑнма Чӑваш Ен тӗрлӗ кӗтесӗнчен ачасем пухӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулта кашниех асамлӑх кӗтет. Кам-тӑр тахҫантанпах тӗлленнӗ парнешӗн савӑнать, кам-тӑр ырӑ-сывӑ тӗрӗс-тӗкел утса ҫӳреме пултарнӑшӑн. Чылайӑшӗ вара тӑнӑҫ пурнӑҫ пуҫланасса кӗтет. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ҫывӑх ҫыннисен кӑмӑлне ҫӗклес тӗллевпе Ҫӗнӗ ҫулхи юмах курма чӗннӗ. Манӑн мӑшӑр ятарлӑ ҫар операцинче. Уже тӑватӑ уйӑх ҫурӑ ӗнтӗ. Эпир паян хитре сӑн ӳкерчӗксем ярса ӑна хавхалантарасшӑн. Шӑмӑршӑ районӗнчи Пуянкассинчен килнӗ Валерия хӗрӗсене пӗр тӑхтамасӑр ҫакӑн пек пысӑк уява хутшӑнтарма шухӑшланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кунта пухӑннисене саламлани те пысӑк шанчӑк, тӗреклӗх туйӑмӗ ҫуратнине пытармасть вӑл. Чӑваш Ен Правительстви пур енлӗн пулӑшнине палӑртать Валерия. Ман ачасем питӗ савӑнчӗҫ, хавхаланчӗҫ вӗсем. Вӗсем кӑмӑллӑ вӗсем тулчӗ паянхи кун. Хӗл Мучипе Юрпикене курнӑшӑн савӑннӑ вӗсем. Хӗрлӗ Чутайран килнӗ Алякинсен ҫемйи вара кун пек Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче пӗрремӗш хут. Юмахӗ питӗ килӗшрӗ. Ачасем питӗ савӑнчӗҫ, ташларӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Пире кунта чӗнчӗҫ. Пӗрремӗш хут кунта эпӗр. Нихҫан та пулса курман. Сире пысӑк тав. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.